Hnub no peb tuaj laiv nplej tom nraud lus na. Hnub no ces peb tuaj laiv nplej tom nraud lus cov phooj ywg, nplej siav siav, siav siav ces hnub no ces peb tuaj laiv laj lawm. Peb yeej tau peb tug coob coob tuaj laiv laj na. Hnub no peb tuaj ua laj nyob tom nraud lus lawm na. Ua cov laj kws ib txwm kuv pheej hais mej has tas ua laj tom nraud lus los mus saib laj lawm no ces mej hais kuv tas nej nim muaj laj nyob tom nraud lus hab cov na no na. Hnub no ces peb mus hlais laj nyob tom nraud lus lawm na. Hnub no tsis tshav ntuj li hab, ntuj ntxhoo ntxhoo na, ces peb yuav tuaj hlais laj tom nraud lus, nplej siav siav lawm. Tom no mus ces nplej siav siav na, yuav tsw khoom ntau lawm cov phooj ywg. Tau peb hnub no ces kuv muaj muaj mob hab, ntau ntau hnub ces kuv tsis tawm nkaug mej saib na. Ces hnub no ces peb tuaj ua laj no ces kuv thaij ib qho tso mej saib na. Hnub no ces peb coob coob heev na, nplej siav siav kawg li os cov phooj ywg. Tig puv no ces pab nias đăng ký, nias lub tswb rau kuv na, es kuv li muaj zug mus thaij rau peb saib na cov phooj ywg. Hnub no peb pab ob peb tug tuaj hlais nplej na, peb twb tuaj hlais ib teeb lawm na, twb hlais ib teeb, hlais muaj ib teeb no ces peb twb hlais tag ib zeg luj na, hlais tag ib zeg luj. Ces hnub no yuav hlais tag kuv auv tag mus tsev no na, ces peb hlais tag ib zeg luj na. Ces tsam no ces ho cuab hlais zeg luj no no na, tab mas puab coob coob heev os. Kuv muab thaij thaij me ntsis no tso rau mej suav dlawg tau saib na. Hnub no ces coob coob kawg ob peb leeg na, yuav ua ib hnub kuas tas ces yuav thauj tas mus tsev li xwb no ces yuav coob coob tug na. Hnub no mej hlais nplej lom zem kawg os puab. Tus hov mas peb tuaj mas txuj dag tas se tua no mas, tsam no mas has tas leej twg yuav liab mas tuaj no na, tus hov muaj nyaj chim tus hov yuav coj peb mus kho npias. Hnub no ces peb tuaj hlais laj na, hlais laj ces Tus tij laug mas nws nyam tom cov tsev ua ntoo xwb no na. Zoo na, hnub no ces tuaj hlais laj na, ib zeg laj loj loj ces puab muaj kaum ntau tus hlais ib zeg xwb na. Puab muaj kaum ntau tus hlais ib zeg laj xwb na, ces peb hlais muaj ib teeb tag ib zeg xwb na. Xwb lwm, nqos nqos mus tham hluas nkauj li hais zaj lus txiaj rau kuv. Nqos mus tham hluas nkauj li hais zaj lus txiaj pub kuv coj mus tso hluas nkauj pom koj hluas nkauj li nqos nqos tuaj saib. Tseem tshuav ob zeg nyob nram no hab ces hlais ib npaum ntshe yuav tsis tag na. Coob coob ob peb tug hais tab ntshe yuav tsis tag. Ua ib hnub yuav txeev kuam tag mus tsev no ntshe yuav tsis tag. Hnub no es muaj hluas nkauj hluas nraug coob hlais nplej lawm, hluas nraug twb muaj hluas nkauj twb muaj li na. Hnub no mas ib tug poj quas ib tug yawg li na. Hnub no mas muaj hluas nkauj hluas nraug coob kawg na. Hnub no cov yawg tsawg na, cov puj coob ces cov yawg yuav yuav ib leeg yuav ob tug puj li no na, ces lawv tuaj hlais laj sib thi na. Ib leeg yuav ob tug puj ces hnub no lawv yuav thi tuaj hlais liaj, lawv coj hlob niam yau tuaj hlais liaj no na. Hnub no mas yuav muaj niam hlob niam yau, tab sis tu siab rau hnub no lawv txaj muag lawv tsis coj niam yau tuaj li, lawv coj cov niam laus tuaj xwb. Ib hnub ces tas lawm, lawv cov nplej los tsis muaj nab li hab ces hlais sai sai na, lawv hlais ib teeb xwb tas ib ze na. Ces hnub no yuav hlais kuas tas ze nuav li no na. Yuav hlais ib hnub kuas tas ces ua tus yuav thauj kuas tas mus tsev li no na, ces puab rau siab heev na. Hlais ib hnub kuas tag nrho li no ces leej twg pum no ces pab nias đăng ký, nias lub tswb rau kuv cov phooj ywg, muaj muaj mob ces kuv tsis khoom mus hu nkauj rau mej noog na. Tab leej twg pum no ces pab nias đăng ký, nias lub tswb rau kuv, kuv mus ua laj ua teb ua dab tsi tej los kuv li nkus nkuas thaij rau mej saib na. Sij hawm no ces mob mob caj dab ces hu tsis tau nkauj na, yog ib yam tsis mob mob caj dab ces kuv yuav hu nkauj rau puab hlais nplej no, tab sis kuv mob mob caj dab es thời gian no kuv hu tsis tau nkauj na. Puab cia niaj hnub caw kuv mus hu nkauj, hu nrau tus ub tus nuav hu na, tab kuv mob caj dab kawg ces kuv hu tsis tau nkauj na, ces kuv tsis hu nkauj os es kuv yees rau mej saib xwb na. Ces mej yuav saib, mej pab saib peb hlais nplej na. Txij hnub nuav mus lawm tod ces peb yuav niaj hnub hlais nplej xwb, yuav tsis khoom mus thaij nkauj rau mej saib na. Txij hnub nuav lawm tod ces peb nplej laj nplej teb siav siav ces niaj hnub mus hlais nplej zab nplej, zab nyab npub nyuj tej ua hov lawm xwb na. Ces tsis muaj thời gian mus thaij nkauj ces cia hlais nplej tej tag mam mus thaij nkauj rau mej saib os cov phooj ywg. Yog leej twg pum no ces ho pab caum caum kuv Vaj Ham na, es kuv li nquag nquag mus thaij nkauj rau mej saib os. Sij hawm no ces muaj muaj mob na, ces tsis khoom mus thaij nkauj li na. Peb teb chaws Nyab Laj ntawm Nyiaj Lus no ces puab ua laj tej tag na, puab tsuas yog mus cuab noog tej xwb, suav cuab noog nplawg ntaj nrad tej lom zem kawg na. Hnub nuav ces yog ib hnub noog lug lug ces puab nquag nquag cuab noog na, puab cuab los noog kawg li. Rov ceg sab rov tim tsaus tsaus huab nuav ces yog mus rau Khib Yaj lawm na, Khib Yaj lub teb chaws mus rau ceg nuav na. Ho ib puag ncig ntawm tej roob nuav ces yog Suav lub tsev ua tshuaj yij tej na, puab pheej nrug Suav ua tshuaj yij tej ces ua ntawm lub tsev lab lab hov na, Suav thuê neeg kib tshuaj tej ntawm lub tsev lab lab hov na. Ho ib thaj tsam li sab tim nuav rov rau pem ces yog roob tshuaj tag nrho xwb os, yog roob tshuaj yij tag nrho xwb na. Ces puab lub tsev kib tshuaj nyob ze ze ntawm nuav ces Ib thaj tsam no ces yog roob tshuaj tag nrho xwb na, mus txug mas tshuaj tus yees xwb na, tsis muaj dab tsi txuam lo li na. Ib suam ntawm nuav tes yog peb ua laj ua teb. Ntawm qhov chaw no ces qhov chaw peb hlais hlais laj no ces suav suav laj no ces suav muab thuê, suav Moob ua tag na, suav muab thuê Moob ua tag. Ua laj cog pob kws tej, ob peb hnub lub sij no no tej, leej twg yuav zaub pub nyuj yuav yaam twg ces tuaj yuav thaj tsam no na. Ntawm thaj tsam no mas puab hlais laj tag mas puab yuav ua pob kws coj lug pub nyuj muag rua lub sij no no coj lug cawm tej tsaj txhu ces puab txeev yuav zaub nyuj. Txhua yaam ces yog puab tuaj yuav ntawm thaj tsam kws peb ua nplej no na. Ces cov laj no ces hlais laj tag xwb ces puab yuav cog pob kws muag rua cov Moob toj sab lub sij no tej tsaj txhu tej na. Ces lub sij no tes puab txeev tuaj thauj zaub nyuj ces puab thauj txua kev yag yag tom lub tsaj diam no. Txua kev no rau peg ces li yog txua kev kws ib txwm Moob thauj thauj zaub nyuj toj Suav no mus pub nyuj na. Ces thaj tsam no ces puab hlais laj tej tag ces puab yuav ua pob kws coj lug muag rau cov neeg toj sab nyuj nyob toj sab no ob peb hnub lub sij no. Tej hov ces ob peb hnub txug lub sij no no ces leej twg yuav zaub nyuj dab tsi ces tuaj yuav ntawm thaj tsam no na, ntawm lub tsaj diam. Kws ntawm nuav ces yog txua kev kws puab ib txwm mus muag zaub nyuj nyob ntawm lub tsaj diam no na. Ces leej twg lub sij ntuj no leej twg puv no los ua cov laj no tag ces puab yuav cog zaub nyuj rua lub sij ntuj no no rua cov neeg kws nyob toj sab nyuj nyob toj sab no no. Ob peb hnub leej twg muaj tsaj txhu no tuaj yuav zaub nyuj ntawm lub tsaj diam ho Kaug Thia no na, ntawm no puab hu tib Kaug Thia no ces peb cov laj no nyob tib Kaug Thia ib puag ncig hov xwb ces leej twg yuav zaub nyuj yuav dab tsi ces tuaj yuav rua lub sij ntuj no tes tuaj yuav rua lub thaj tsam no kws ntawm puab lub tsev tshuaj. Laj laj hov ces yog puab lub tsev ua tshuaj na, ces puab rau sab hlais nplej na, puab hlais ib npaum kua tag ces npaum cag ces puab yuav sau yuav thauj mus tsev no na, ces yuav ua ib hnub kua tag no. Kuv lam muab yees yees li nuav rau mej suav dlawg tau saib xwb os cov phooj ywg es. Tsam no ces twb yog has tas muaj cuaj teeb na, cuaj teeb lawm ces puab hlais ib npaum ces puab hlais tag zeg luj lawm ces tshuav ob zeg luj ces puab hlais txug 11 12 teeb tag ces puab yuav sau auv mus tsev. Ib hnub kuas ua tag cov laj no mus tsev, dleb dleb ces tuaj nyuaj nyuaj li no na, ces puab coob coob ua kuv muab yees yees li nuav rau mej suav dlawg saib. Mej puv no ces mej pab nas kiag nas lub tswb rau kuv es kuv li muaj sab mus thaij rau mej suav dlawg tau saib os cov phooj ywg nyob saum huab saum cua no. Puv kuv no ces suav dlawg pab txhawb nqa kuv cov phooj ywg es kuv tseem tsis muaj ib yam dab tsi ua mej suav dlawg tsaug los muaj ib lo lus nyob sau YouTube no ua mej suav dlawg tsaug. Mej pab txhawb nqa kuv ces ua mej suav dlawg tsaug na. Es muaj dab tsi no los kuv mam thaij qab rau mej saib na. Nim no ces kuv thaij ib qho puab hlais nplej rau mej saib. Ib chim puab auv nplej, ntaus nplej ces kuv ho mam thaij ib qho rau mej suav dlawg tau saib. Ua ke hnub nuav peb ua num na. Es nyob zoo mej suav dlawg os cov phooj ywg nyob sau huab sau cua tag nrho, Viaj Nam teb mus Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Mis teb na, leej twg pum no los pab tiv tas rau kuv es nyob zoo mej suav dlawg na cov phooj ywg.